Ibu peri, kenapa kehidupan cintaku tuh selalu seperti ini? Sekalinya suka sama cowok, dia malah jadian sama sahabat sendiri. Kenapa ibu peri? Kenapa? Malah gak bisa tidur lagi. Kalian siapa ya? Padi Reborn. Hah? Padi Reborn? Apaan tuh? Itu band yang jutaan kopi di Indonesia. Tapi kok gak pernah ada di YouTube? Padi Reborn tuh punya vlog loh. Terus kalian ngapain ada di sini? Tadi kan kamu minta Ibu Peri untuk ngebantu nyelesain masalah cinta kamu. Akhirnya kita diminta untuk mewakili Ibu Peri, ngebantu kamu untuk melewati masalah-masalah yang kamu hadapin sekarang. Emang masalah kamu apa sih? Jadi gini loh, Mas-Mas Padi. Aku tuh suka banget nih sama cowok. Udah PDKT lama banget. Terus tiba-tiba sahabat aku nikung. Terus sekarang mereka jadian. Oh sobat, maafkan aku mencintainya. Aku tak... Loh kok nangis? Kok nangis sih? Lagunya sih enak. Tapi kan aku tetap jomblo. Karena kamu itu spesial. Buat kita itu kamu itu spesial seperti Mahadewi. Hamparan langit maha sempurna, bertahta bintang-bintang angkasa. Namun satu bintang yang berpijar, teruntai turun menyapaku. Ada tutur kata terucap, ada damai yang kurasakan. Bila sinarnya sentuh wajahku, kepedihan pun terhapuslah. Alam raya pun semua tersenyum, menunduk dan memuja hadirnya. Terpukau aku menatap wajahnya. Aku merasa mengenal dia, tapi ada entah di mana, hanya hatiku mampu menjawabnya. Mahadewi resapkan nilainya, pencarian pun usai sudah. Gimana? Masih sedih? Kasih, udah baik kan? Makasih loh Mas-Mas Padi. Iya, sama-sama. Berarti tugas kita udah selesai. Jadi kita harus undur diri sekarang. Tunggu dulu Mas. Ini saya gimana caranya balik ke dunia nyata? Kamu harus mimpi lagi, artinya harus tidur. Yaudah kalau gitu nyanyiin lullaby boleh gak? Boleh. Ayo Mas Pio. Wheels on the bus go round and round, round and round. Round and round, the wheels on the bus go round and round, all through the town. Aneh banget, emang ada ya band namanya Padi? Kalau video ini banyak yang nonton dan like, bisa kali ya nanti nextnya Bang Adam Levin datang ke mimpi gue. Atau Chainsmoker, Ariana Grande.